Hello guys, phungka ham jotono no advance happy new year. Tini hingke 31st December khwna hingke no 2025 haijinai tini hingke to 2024 31st December ang tini blog video khaijongo o 2024 ni hekeba 2024 ni last video omono ani hingke amon sekang video khanya tongmani no norokno khungo belai khe jongjal phaimani bagwi khlaimanliya thangnai 27 tariko 27 December ani nokni mami bo o sungsarno yakari thangka hain bagwi belai kheno dukhu wngjak sini family bo ke video rok o 2024 ni ang last video kisa hasi khuji keno khlainarnani hini tongmani khlaimanliya mo haising thangkiba belai khe tau bo dukhon tongi jongo norokni bwskango ang aba ke tobo nongno mane kumtui mukti hima ke aba ke phunungnan thangliya bukha bisingo to takphono mane bukha srangya no hingke ani kukui tongo bo ani mamini sraita mamani srai 5 bosor okon khanambo 5 bosor ngono hingke belai kheno angbai tongo tei angbo bobai no tongo bo ano belai kheno hamjago tei sajago hingke ano kisepono rohna soyang to tini 12 phaijak ani exam tongla tini 31st December ko khana January phaikeno 2024 25 phaikeno ani o January ni 2 3 4 tariko exam tongani hingke hain bagui ang yakari ma phaikya kukino hingke bono bini yong baise bani ma kapsio bini yong bai bo belai kheno tongo bini yong no belai chajago hamjago bo ani amano hingke amo bai kabui ma phaikya sengra sawi exam tongo hini samani bo borok busia khula tabuk exam rok hingke rohno soya exam tong humpono hingke sengra saise baniwi ka ma phaisio bini yong bai ke bin babu bo tongo hingke bin babu tongo hamno tei haipino abo tabuk serai jorabla bin babu simu tongmaya gor sangrok baino tongo thanggo aba ki tongnani musungjago tabo binamo bukari khangkiba belai kheno serai hingke khaka ham tei akol ka ham businai borokno tam khlasina ba heda abo henta hingke video hingke ang o bosorni 2024 o last video last vlog ang kisa hasi khuji keno khlainani khlai naraknani hini tongmani ta hingke khlai simanliya aba ki video hingke tabuk mo hasi nongno khunga aba hai hingke ba hingke thangnai 2024 ni o thanai 2024 ni December Christmas bo hasi khuji keno thangka mosaka tongthoka aba ke tei kubangma mane kaham kono celebration khlaiketa Christmas hingke aba hairok to ngan ni saimiya hingke ba aphurpono mami to hospital no haipino mo hai ngan ni wan sugui meya hingke bordo hospital no hingke sungdo Christmas thangka hingke ba celebration khlaimani tongthok laini no hingke aba hai ngi pai hingke tai 2 dini pore hingkono mami o sungsano yakari thangkata hain bagui belai kheno dukhung laijak sin nukhungo tei abo to tam khlaini salsa jotono o sungsatno yakari ma thangnai abo tamkhe ul segangsang layu sabupro thang kebo saiman ya hedba ke abo nota ke obaskango baskangni bosora ang video tebo kahamga khlaimanani ang video khlaipino asuk ani subscriber rong bagui ani viewers rong bagui ang asuk entertainment hekeba funny video comedy video rok asuk khlai ko ang blog video rok khlaipino hingke mo hai video rok khlainani hini wan sui jong ang baskangni bosoro hingke mo hai video khlaitani rok norok ano subadi norok ano help khlaidi tei support khlaidi ani bojaga sayangi tong tei ang edit khaima jaga tei kok sama jaga boro sayang jong norok comment khlaisadi tei sajak like khlaidi like dudi tei share bo khlaidi support khlaidi ang to video khlaino tongnai ke
asonota 2024 ni video omono ani last video sinai ke Norok bai khna ni simino ang video khlai de mano abo sajongnai ke Norok bai malayano o khna to manglak ani exam ni bagai ang preparation ma khlainai ma porinai han bagai Norok bai ang next video malai sinai asona hambai.